Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye ndedi ndolo na musango ɓá ɓɛ́ longolasu ó dina lá tɛ́tɛ́ múna na mudi musangi. Amen. O nyóla jówɛ lásu lá bôn bwá wɛ́ŋgɛ̄ di malá ó langa ó kalata Mateyo bepasi belondɛ samba mwembá na tɛ́y-tɛ́y mwáɓá na mwembá mɔ́. Byana di malanga mɔ́ e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ mwěŋgé á bumbwedi ɓá longɛ njé lótɛ̂mnɔ́ tětê. Nɔmba ebwéya na mwánɛ́ na mínɛy. Abumbwedi ɓá longɛ njé lótɛ̂mnɔ́ tětê. Lomokanɛnɔ́ bunia lotanie ya mwaye banja lomengeleno bumbwedi bapepe mwititi muninomo bulu bwe pon bebe. Tete lobala longe masoma mabe na wa onyola bon bunya bwa ndedi alea biso na dialongo dangwane biso o ebolango tonguyane yalango o Kristo Yesu sango. Amen. Mateyo bepasi samba mwemba mwa bana mo oten etila bena. Seto moto te numabilembana asango asango monde amende jingeye o janea la mony. Nde nu numabolɛ jemea la tete nye omony. Amen. Bona tete na bona yeye. Yende lambo la mbale onyola wenge. Na kwala na ne Kristen. Ngika nyende eyembilan ya edube. Ndinika etiti pe eyembilan ya shwela nyolo. Odi janda nde Kristo enokwala na seto pon babese bama bilemba na asango asango nde bamende jingeye o janea la mony. Ebanja abandolo bole alasu la loba lande elolonge mony na mony muwaso mwa dina mpuli mwa betɔti nde na nyɔngi odakea ngenge na ebopse moto nyolo ojongele na otetene basi na amasa bende toso amasame ke a madakeya bapepe nginyao ngende o malo okolokwasi nde na ompung nde na o selekeke bona tete na bona yeye. Eyala Kristo emapula ndeko bise biso na dubelasu dititi elolonge nde dubelasu linde lambo la njiba la mbale o moto asunya tete nyangina seto o nyola kwala na asango nde nge emabole biso epolo osongobele ka badubedi ye nde na di mawele obola jeme ala tete nye omony. Nde na obole jeme ala tete wanga mene opulisemo wanga mene owasamo momene tete anamse eyalao o dina la Kristo Yesu sango. Amen. Etenge na okusane biso masoma Ó bôn búnyá ɓwá ndedí wa mɔ́mɛ́nɛ́ wé nɔ́ jaɓea bisɔ́. Obodí bisɔ́ maléá ó lɔ́ndɔ bisɔ́ ó ɓolea lá owá dí tɛ́ŋgɛ́n na lá mbálɛ. Óŋgwanɛ́ bisɔ́ na sɛ́ tɔ má mená má mɛ́nɛnɛ́ má mabúsisɛ́ bisɔ́ mina ó téte na ɓato ndé wǎ ó mēŋganɛnɔ́ bisɔ́. Ndé njiɓa sikimɛ lásu na lóndisɛ lá jemea lɔ́ŋgɔ́ ó ɓeɗaŋgwedí ɓɔ́ŋgɔ ɓwéá bisɔ́ ndedí ó tiŋgɛ bisɔ́ ó díndi bíɛ. Ó diá lɔ́ŋgɔ́ lámu yáō ndé né nɔ́nyɔ́ŋgí ó ɓákɛ ɓaɓówedi na ɓato ɓá ɓeboa ó diá lɔ́ŋgɔ́ mikúsa na ɓána ɓá nyué ó diá lɔ́ŋgɔ́ ɓá ɓamsɔ́lɔ́kí ó diá lɔ́ŋgɔ́ ɓá ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓakusí ní nsese nyá ɓɔ́lɔnɛ muna ó diá lɔ́ŋgɔ́ asáŋgó mbɔ́ ásu tɛ́ ekombo á ŋgɔ ó diá lɔ́ŋgɔ́ ndɔ́ tá tumba lɔ́ŋgɔ pɛtɛ-pɛtɛ mwembá mwá lóɓa asáŋgó ɓolá bisɔ́ ná dí bíená mú tití mwembá mwá elóloŋgé ndé mwé ndé mwembá mwá njiɓa tiŋgamɛ nyá moto a téten na lóndisɛ lá jemea lɔ́ŋgɔ lé ná dí tití kúmbá moto nyé ndé mbálá mudí mɔ́ŋgɔ́ ó njéná é maɓélɛ́ owá. Námsɛ́ ɓôn búnyá ɓóŋgwanɛ bisɔ́ ó nɔŋgɔ taŋgá lá pényá ó busisɛ díná lɔ́ŋgɔ́ na edúɓé ó eɓéedásu yá njiɓa ó Klísto Yesu saŋgó. Amen.